تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ДӀаяхача шин урокагахьа вай дийцар иман яхар, из понятие фуд, фу яхар да из иман яхар, суть имана фуд, аьнна, из дар-кх вай дувцар. Тахан, Дала аьнна дале, тӀехьара урокага вай цох лаьца. Салафаша, халафашкара царга гӀордаьнна вайга хьакхаьча къамаьл да: «الإيمان قول وعمل», яхаш. Из къамаьл, ший къамаьл нийса дий из аьлча, из къамаьл нийса да, проблема яц цунгахь. Цхьабакъда, мишта кхетаду вай из къамаьл, из я проблема. Как мы понимаем? ТӀаккха вай из нийса кхетаде деза, кхетаде ма деза. Масала, цу имам ГӀазалис шийга из хаттар хьалуш санна, цо белгалдаьд из. Шийга лу цо ший вопрос хьаоттаде, тӀаккха жоп лу цо. То имам ГӀазалис йоах: «قد اشتهر عن السلف قولهم». Салафашка гӀордаьнна хьадоагӀаш да-кх: «الإيمان عقد وقول وعمل», яхаш дола къамаьл. Иман дог тешадар да, ши шахӀадат хьадоаладар да, Ӏамал яр да. «فما معناه», фу яхар да из? ТӀаккха имам ГӀазалис йоах: «قلنا», вай аргда: «لا يبعد أن يعد العمل من الإيمان». Из иман, цу иманах Ӏамал лархӀар гаьна дац аргда вай. То есть, нийса къамаьл да из. Иманах лоархӀаш да вай Ӏамал. Цхьабакъда: «لأنه مكمل له ومتمم». Но из иман, из дополнять деш да аьнна, из полноценно хьадеш да аьнна маӀан да цун. «كما يقال», ма аллара, йоах, хьан пример йоалаю имам ГӀазалис: «الرأس واليدان من الإنسان». Корти ши кулги сагах да аьле оал-кх, оалаций? Оал. ТӀаккха йоах: «ومعلوم أنه يخرج عن كونه إنسانا بعدم الرأس». ТӀаккха саг ва аьнна адамача вай сагах цун корта дӀаяьккхача, аргдац, уже саг хилац из. Цхьабакъда: «ولا يخرج عنه بكونه مقطوع اليد». А кулг дӀадаьккхадар аьнна саг ва аьнна оал вай. То есть из фу яхар да аьлча, иманан суть дегаца бакъдар да. Ӏаш Ӏамалаши, из ши шахӀадат хьадоаладари, из цу сага кулгаш хиларах тара, сага кулгаш дополнять деш веш хиларах тара, иштта лоархӀаш да вай из. Иштта примерно, да, ламаз, масала, «سبحان ربي العظيم», «سبحان ربي الأعلى», иштта тасбихьаташ, да, «الله أكبر» алари, Ӏоверзаш, хьалверзаш, еррига азкараш, ламазах йий уж вай аьлча, ламазах я оал вай. Цхьабакъда, уж яцар аьнна ламаз дохий цун аьлча, ламаз дохац цун. Иштта да-кх из иманах лаьца вай даь къамаьл. «Къаваидул Ӏакъаид» жай да цун, имам ГӀазалийчун цу тӀа хьоахадаьд цо из къамаьл. ТӀаккха вай ма аллара, из иман сов дополнять деш, сов доаккхаш да Ӏамалаши, ши шахӀадат хьадоаладари. Иштта из вопрос белгалъяьй вайна имам аль-Байдавичо. Воккха Ӏалим саг хиннав, цо да Жабраил малайках хьадис да-кх вайна довзаш дукхачарна. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, пайхамарга хаьттар аьнна Жабраил малайко: «أخبرني عن الإيمان», иманах лаьца дувца сона аьлча, тӀаккха иман дӀадийцад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цу хьадиса шархь деш, из хьадоашхаш цо йоах: «وهذا صريح بأن الأعمال خارجة عن مفهوم الإيمان». Иман яхача понятех Ӏамалаш арахьа хилара хаьдда далил да хьона ер, йоах. «وأن الإسلام والإيمان متباينان». Ислами иман яхаш дола ши дош разный ши понятие я. «كما أشعر به قوله تعالى», Даьла дешо вайна хьа ма хайтар. Дала аьннад-кх: «قل لن تؤمنوا». ДӀаала царга, йоах пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, иман дилла дац шо. «ولكن قولوا», цхьабакъда ала оаш, «أسلمنا», мутӀахьа хиннад тхо. То есть муъминаш дац шо, муслимаш да шо. ТӀаккха: «وإليه ذهب أبو الحسن الأشعري», Абул Хьасан аль-АшӀарис, رحمه الله, цун мнени из я цох лаьца. ТӀаккха: Цхьаболаш бола мухьаддисунаши, дукхагӀа болча муӀтазилиташи фу аьннад аьлча, الإيمان والإسلام عبارتان عن معبر واحد аьннад. Из иман, ислам яхар цхьа понятие я. ХӀанз Ӏадувцаш къамаьл имам Байдавичун къамаьл да. Из фуд тӀаккха цхьа понятие хилча фу яхар да аьлча, وهو المجموع, из гуллам ба-кх хьона тӀаккха, من التصديق بالجنان والإقرار باللسان والعمل بالأركان. Дега чу мукъарло дари, дог тешадар. Меттаца шахӀадат хьадоаладари, Ӏамалаш яри. Цу еррига совокупности из я иман я. ТӀаккха ويرد عليهم, царна радд ю, цар къамаьл юхатоха хьона, أنه سبحانه, Дала, عطف الأعمال الصالحة والانتهاء عن المعاصي عن الإيمان في مواضع لا تحصى. Дала Къуръан чу массайтта моттигахьа вайнга хьабоалабача иман диллар дувцача метте перечислить ду. Иман дилла нах, тӀаккха дика Ӏамалаш еш бола нах а. Нагахьа санна из цхьа понятие яларе, Дала иштта аргдацар. Цхьа понятие яларе, из Ӏамалаш, из иман шоаш чуйоагӀаш яларе, Дала иштта аргдацар, перечислить дергдацар Дала. ТӀаккха къаьстта мухьаддисунашта радд ю вай, хоассатан йоах имам Байдавис. أنه لو كان كذلك, нагахьа санна иштта даларе оаш яхача беса, للزم خروج الفاسق بفسقه عن عداد المؤمنين. ТӀаккха саго фискъал даьдар аьнна, къа даьдар аьнна, иман диллача наха юкъера араваккха везаш ма хулар из, тӀаккха ара ма воалар из тӀаккха. كما قالها المعتزلة, муӀтазилаша ма аллара. ТӀаккха цу иманана бувзам мала ба, мала связь я цун, ши шахӀадат хьадоаладари Ӏамалаци. Ши шахӀадат дий, أشهد أن لا إله إلا الله яхари وأشهد أن محمدا رسول الله яхари. Ши шахӀадат, из сага дег чу долаш дола хӀама дий, Даьла бакъвари, пайхамар бакъвари, пайхамара хьадена хӀама бакъдари, цу хӀаманна указывать деш хӀама да ши шахӀадат. Из гучахьа белгало я из иманана, гучахьа белгало я-кх из вайна хоалуш йола. И кераста сагах иман дилла саг хьакъоасташ дола хӀама да из. ХӀана ши шахӀадат хьадоаладича, вайна ховш я, вайга хаьттача цун дег чу фу доал хац, но вайна гарга кераста наха хьакъаьста хул из, иман дилла ва аьнна. Ши шахӀадат хьадоаладар именно цу непосредственно иманана дакъах лархӀац вай из. Из бусалба дина Дала тӀадилла шарӀ дий, из выполнять деш ва, цун мутӀахьа ва, цох тешаш ва аьнна вайна белгало я-кх из просто. И хийла саг кӀалвусий ши шахӀадат хьадоаладара. ТӀаккха ши шахӀадат хьадоаладар кӀалвиса вале, э Далла гарга иман дилла хул саг. Из дег чу Даьла бакъвеш, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, бакъвеш из мел волча. А Дала тӀадилла долаш фарз хӀамаш, уж важиб дола Ӏамалаш, уж дика Ӏамал дий, да, ламаз, марха, закат, хьажол, и суннат йола Ӏамалаш, сагӀаш, кхыдар, уж ший мел дола хӀама, из иман чӀоагӀа хиларна, из кхоачаш хиларна белгало я из. Уж сов мел долча хана, уж Ӏамалаш сов мел йолча хана, иман сов долаш, уж эшалуча хана, иман эшалуш. Цхьабакъда, мел чӀоагӀа уж дӀаяьнна яле, валлахӀи, уж цунга еце, полностью, абсолютно иман дӀадаккхац цо. Иман долаш хул цунна, Даьла бакъвеш, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, бакъвеш, пайхамара хьа мел дена хӀама бакъвеш мел волча хана дег чу. То есть, пайхамара хьадена дола хӀама фу яхар да, именно непосредственно любой сага долаш дола хӀама да-кх из. Масала, ламаз фарз дар хов моллагӀчун, зӀамигачун, воккхачун, дийшачун, дийша воацачун, халачун, маӀачун, массанена ховш да-кх ламаз фарз хилар, марха фарз хилар, хьиджаб фарз хилар. Априори долаш дола хӀама аьле оал цох. ТӀаккха цунна тӀадийшаш Къуръан аят да, Дала йоах: «الذين آمنوا», иман дилла бола нах, «وعملوا الصالحات», дика Ӏамалаш еш бола нах, «طوبى لهم وحسن مآب». «طوبى لهم وحسن مآب», цар товш моттиг хоза я, даькъала хиннаб уж, йоах Дала. Хьажал, Дала мишта обращаться ду, мишта хитӀаб ду иман диллача наха. ЦӀерчо куц ду цу Дала, цу аятагахь, иман дилла бола нах аьнна. ШозлагӀа мара куц дац цо царна, дика Ӏамалаш еш бола нах аьнна. Из фу яхар да аьлча, Ӏамалаш хургьяц хьона полноценно реализованно долаш иман цун дег чу ца хилча. Полностью иман цкъаччохь цун хилча, тӀаккха мара Ӏамалаш на второй план я хьона яхар маӀан да цун. ТӀаккха иман совдоалаш, эшалуш да аьлча, вай хьадийцачох, вай тӀадийгӀача, из иман совдоалаш да, эшалуш да. ТӀаккха из иман совдоалаш хиларна Къуръан аят да. Дала йоах: «الذين قال لهم الناس». Уж нах ба, уж нах, «قال لهم الناس», наха шоашка аьнна бола. То есть, да, пайхамара сахьабашка аьннадар цар наха: «إن الناس قد جمعوا لكم», да, уж нах дукха гулбаьб шоана духьал, шоана тӀом бе аьнна, дукха йоккха тоаба я шоана гулъяь. «فاخشوهم», царех кхерале. А цар, уж цар къамаьл хьадаьчул тӀехьагӀа цу сахьабашта фу хилар? «فزادهم إيمانا». Наоборот, цу хӀамал кхы а чӀоагӀа иманга совбаьхар уж. وقالوا, аьлар цар: حسبنا الله ونعم الوكيل. Кхоачам ба тхона АллахӀ, болх тӀабуллар дика ва-кх из, аьнна. ТӀаккха шоллагӀа аят да, Дала кхыдолча аятагахь йоах: وإذا تليت عليهم آياته, царна аяташ Ӏодийшача, زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون, иманагахьа совбоахаш цу аяташа АллахӀа болх тӀабулл цар. Цо хьахайт иман совдоалаш да. И иман совдоалаш дерг вайна ховш хилча, автоматически иман эшалуш дерг хьахов вайна цох. Из тӀехьара къамаьл хул вай цу иманах лаьца. ТӀаккха хӀанз вай кхаь хӀаман, цхьа кхо хӀама да вай ха дезаш. ХӀанз общий аьлча, кхо хӀама да цу саго уйла тӀаэца дезаш. Во-первых, ахьли сунна вал джамаӀас иман, из тасдикъ да йоах, из тасдикъ да аьнна цо аларо, цох вытекать дац цо, Ӏамалаш е езац аьнна, Ӏамалаш цох яц аьнна. Из вытекать де йиш яц цо. Из аьлча саго, вайга аьлча, иштта ма дийшан аьнна аьлча, из харцо я. Вай ях иманах е Ӏамалаш е ши-ши хьадоаладаре цхьабакъда, суть имана чу дагӀац из. Из иман дополнять деш да ях вай из. Вай е разногласие цу хӀамага я именно цу моттиге. ТӀаккха Ӏамал цо хьаеча, иманга совгӀа воалл, цхьабакъда вал Ӏамал цо яь яцар аьнна, из иман долча наха юкъера араваьккха кераста хул аьнна вай аргдац цох. ТӀаккха, во-вторых, уж Ӏамалаш, Дала тӀайилла йола фарз йола Ӏамалаш, уж отрицать яц вообще. Отрицать е йиш яц уж, Дала тӀайилла фарзаш да уж. Уж йита вола саг, масала, саго яь яц Ӏамалаш. Из саг бусалба наха лоархӀаргва, иман дола саг лоархӀаргва, цхьабакъда Ӏаьса ва аьнна лоархӀаргва из. Ӏоасал ю цо яр, Дала жожагӀате Ӏазап хургда аьнна шийна чӀоагӀо яь ва из. А вот даим хургдола жожагӀате Ӏазап бала кӀалхарваьккхав из. Цун дег чухьа из АллахӀа тешаш мел волча хана. Даьла ларгахь хул-кх из, Дала шийна лой, валла Ӏазап ца луш, валла цо ламаз, Ӏамал яь еце, ялсмале ваха йиш йолаш ва из, Дала шийна лой, е цо йита йола Ӏамалаш боарамга хьежжа Ӏазап денна, тӀаккха ялсмале ваха йиш йолаш ва из. Так, в-третьих, вай мурджииташ яха нах ба. Цу мурджииташа чӀоагӀа ден йоккха разница ахьли суннайи цу мурджииташти именно цу вопросагахь. Ер чӀоагӀа важный вопрос я ер фактически. Ахьли сунна вал джамаӀа болаш бола нах ба ашӀариташи, матуридиташи, царна тоам баьраши, моллагӀа царна названи яле а. Царна чӀоагӀа отличаться ду мурджииташ. Цар мазхӀаб лоаца аьлча, в чём заключаться деш аьлча, цар дог тешаш ба уж, что иман дола вола саг вий, цун цхьаккха тайпара Ӏоасало новкъарло яц аьнна. Мел чӀоагӀа цо Ӏоасало яь яле а, Далла мутӀахьа хинна вола саги, Далла Ӏаьса ваьнна вола саги цхьатарра ва йоах цар. То есть они полностью Ӏоасал арайоах цар иманах. И иманах йи йоах цар вообще. Да, хӀанз вай сравнение еча, суть имана тасдикъ да аьлар вай аьннадий. ТӀаккха хьало хавариджаши, ахьли суннайи, мурджииташи хӀанз цу кхаьннеца хьалоацаргья кхы пример. Хавариджаша фу аьннад аьлча, Ӏамалаши, нуткъи суть имана чу доагӀаш да аьннад. Мурджииташа ши шахӀадати, Ӏамалаши абсолютно чу доагӀаш дац, отдельно да аьннад. А ахьли сунна лаьца средний никъ ба, цар фу йоах? Уж Ӏамалаши, ши шахӀадати иманах я, цхьабакъда суть иманах яц, дополнять деш я. Цудухьа моллагӀа хаттаргахьа ахьли сунна позици средний я, шийга подкреплённый я далилашца. Накъли дола далилаш, Ӏакъли дола далилашца. Ер тема чӀоагӀа важный я, цудухьа вай йийцаяр. Укхаза кхоачам ба вай. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.